Nyo masoma abombwidi ba ilimba bedinge dinge. Wenge di mipende gali nyangabe. Dala ndolo, dala boam. Disi ben nyama tosui. Bibulamba obende sona gali. Sonata tomata mbuma. Sona moula. Sona chon. Sona poireau. Sona persil digese non. Na sona lai. Omo monjo pe di ben sona wanga. Owa na mpe jangala supi. Dimende so buti adala jipela su na wele sona madiba o tete na monjo magali. Na we so sona madiba ni nka. Na we tape sona madiba. Bon, di ben so buti ya yese tomata su. La yese tomato. E tomato ndi mende no bulame o jipe. Supa su. Yo le bina tomato ndi ya bule musono. Mwa jola o supa su. Non, la yese somo. E yika. Bon, di ben so te yese tomato. La tup se dio la su. Dimende so. Dimende tup se dio la su. Dibata so sona moula. Ote. Ote te na fry pan. Wa amadunga meni. Dimenge so sona. Moula masuma kwe sona wea. Mamange sona moula masuma kwe wea. La bata so janga ote. Na sona wanga. Dipungwa. Dimepe bata sona lai. Dedi we so tomato yasu. Wan yende supa tomato. Dimende so jenge lambuka ndoko itano no supa sunya tomato. Tomato ibobi. Dimepe bata poireau oten. Nachon. Nikana tofu. Diminge so lambuka domla ndoko. Tata so supa sunya beya. Na mende so kikisemo obi yanga ikwe wanga. Na mende so uwesu nyamu monjo. Supa sunya beya so. Na mewe mo nyamu monjo. Na mende so pe bata sona mula o janga galasu. Na pungwa. Na pungwa moni nka. Na pungwa. Ta bata pe sona wanga. De na pungwa.
Galasu eme soja, umonya dio, lamboka dom landoko. Galasu nya abia, tatana meso kikise obia nga ebe ekwe wanga. Meso we monya mumunju. Ekwe wanga. Attention à Adimse, we asu. Dala sula abia. Na meso we monya mumunju. Galasu ni na. Nyangabe. Na meso bata suna persil. Umonyao. Galasu ni na. Binyo masoma abombe diba elimba bedinge wenge di mipende fufu na super kinga. Dalandolo, la bwam, disibenya matosue. Bebolamba obende. Diba wana tomato, janga na njansa, ndongo po na lai. Diba wana fufu, wana sona wanga. Wana nyama sunya bwam nya bapongono na soja babele na tofu wana diben kinga wana diben so na kanwa wana peso na mula la botande nongo tomato kayina ina diseno sia la siande tomato la siese tomato diwe monyani mbol diwele so na janga diwele njansa diwele ndongo ndidisia kane disino ninka diboso tesia la nongomo la wele sona mula audio akwe sona wea ndilanga somo nikala ko manomo mulata la nongo so sona wanga nongo sona wanga diwelete la nongo so tomasa su diwele monya inso na mula diwele mona weso na wanga ndidi pungwa so langa mempungwa la pungwa moye kaponda na eto bwam ebe tomato ebe nso na madiba di mapoma wele madiba ninka nyino ninka la sendi wele mo eto bwam ebe ya bwam nyino wete madiba nya abe dibany nyanga ndito na iso na mula ebe ya dipungwa mona esibatame owongo diboso te pungwa mona yebatame la seso jesele na ekumweto eto ebe ibwa nyina itoka minute maninga nyina toto domla minute ba bele no na tofu la wele mo tomato nyende nyibangi nonga nyende tofu nyanji nyende tofu nyanji la weso mo pe atopetesu pandanko nika yene to odibo kubene na aboti asonyo kinga na weni nkaso na kanwa ndi nanyo baso na ziba na we waso na madiba wele mbaso na diba ye na so isenika we sonde kanwa na ebwene na wende kanwa te na ebobi wa wele pete mo wipete mo nya timba nya bende msono mo yaji e mawinda nyane kande kanwa nino wele mote e mawindi semo nya bende msono mo yaji ndi bepe milengi ndi mote na sia kringa katonze otonte we no ngodale umba mote odipa mote ebobo toso ebuki wana nende bwana nka fason mbadi ni pepe pete ne nya jipekinga nyina odipi no dali la pungwa petesu ma place so na madiba wongo na nya ebe na mende wele so na madiba ndike na wele kinga ndi wete kinga kanete lino wele moninga moso ndi wawe no baso na madiba wana na susepan ndina wele wana obi wala la sengo so disi la so la kinga ndidi wele so na madiba
Zima pungwa. Bata pete sona maziba. Asenika. Bato batutama. La wele soki ngangasu wa nanu. Dimese somo eto tatano. Ba kuma ngobwa. Dimenge ngutu. Nyana kuruma ntemonika kangwa yeno te emundia ekome adio dimenge sonde ngutao. Dimenge de ngutao ninka. Odi boku mene soma diba masuma fufu pe mato. Nika madiba masuma fufu mato no. Na pana wele fufu te nasu nongoso sona maziba. Dimabama maziba nyana mejita. Majiba mejita dimabamu. Disumwa sona madiba. La weno omba san. Na wende madiba omba san ninkana. Ninkani no pungwa ni fufu wana. Yeti na masido ngame. Ndena nongomane na kumabata mu. Na fufu ibe ibwa. Fufa so sonde no pungwa ninka tatano. Ninka wa weno mo ninka owele upungwa. Owele kobe pena owele upungwa. Owele upungwa. Ndibiana wa bata Bata. Ni fufu nyesonde fufa nje. Ni fufu yende fufa nkungu. Nikaenda na fufa matami na bamandise no donu. Nyanji. Monde nandi no fufa nkunkuni. Na apungwa so nya abebwa na bata sonde sona maziba tatano. Na ebate peteto. Yeno soto lumbwe pekringa ngaso. Na isidia. Hala. Kinga ngaso pe yeto sonso. Labangana idia we. Fufaso na bati saso na madiba ote. Na ebobi, ebe bwam, ebe muonge. Sonde na maziba mabanje. Na mesena madiba mabanje te na bata pete pungwa. Kenya adolo na nyanga me odabe. Mzeso ndi. Wawana sopanta tandena kumatua. Bata sona jiba. Na bata sona jiba. Mani kringa na bati sona jiba na ebe mbiti jita. Ebe mbiti jita. Nika na bati no sona jiba nya atopete son. Na ibati bea bwa. Ndilumbwa so. Nga wanga idunga mente. Nga idunga mente di bata son. La bata sonde kurumane. La bata kurumamu. Ndelenge ngutu. Dimenge ngutu ninka. Nyana elundi tenya akume. So ninka na kinga ibe. Nde fufu monya abe ya. Dimenge pete son. Fufu supe dia minuto malalo na ibe. Bon, fufu sunya abe ya so. Supa sunya kinga mpenya abe ya. Tata so na ampla bole. Wele mobato upan. Lombwe so. Je abe. Wapongonde mama tam. Wapongonde ni fufu matam bwa. Na pongonde tam diwo. Dina na wele no upan. Ewa nyapalo. Winde duba maana fufu. Fu esi bata memba ma. Na wale so di ntanwa na ninka. Tata mpeso di mongwa supa sune abe. Supa sune abe la wesa sane pa umile. La toa sama ninka. Wawende supi mambasana. Fufosi nyini so ninka nyabe bwa. Nyabe. Na plaso na panisemo. Ngeso weno wete nika. Nende pongla mona elia ibwa. Fufaso nyabe yaso. Mone na. Nyabe be na edabe na ndolo nyese na ba. Fufaso nyabe ya.
la le so le biona dide eda beso tatana ndolo nyese naba abandolo di matimsela biyo masoma abinyo lulambe matoemanyu osengane na jomba biso ojipela sola wengelende fufu na super kringa nje bupe yende muledi na bokweti ba o Supreme Star Television binyo loje na msango biso. For more details, please visit www.suprememastertv.com/VEG.